Í rannsókninni setjum við arkitektúr torfhúsa á oddinn, en við höfum verið að skoða slíkan arkitektúr í Norður-Finnlandi, Norður-Noregi og Grænlandi. En rannsóknin snýr þá einkum að íslenska torfbænum sem voru ristaverur Íslendinga í 1100 ár. En upp úr síðustu öld voru torfhús álitin hindrun gegn nútíma framförum og þeim þar af leiðandi útrýmt. Já, rannsóknin nálgast torfhúsin sem ofurlífveru eða vistkerfi sem samanstendur af flóknu rótarkerfi og plöntum, mold, sveppum, örverum, fléttum, steinum, timbri, skordýrum, kúm, kindum og fólki að sjálfsögðu. Með það fyrir augum að endurhugsa arkitektúr framtíðarinnar með tilliti til samlífi lífveranna og ábyrgð fólks gagnvart umhverfinu. Eitt af okkar markmiðum er að skoða og miðla getu og kænsku torfhússins með frásögnum sem snerta á vistkerfishugsun, efnahringrásum, samlífi lífveranna og líffræðilegum fjölbreytileika, sem á að miðla félags- og efnislegum tengslum, fjöltegundatengslum og hvernig við tegundirnar bindumst tíma og rými. Hefðbundin sýn á arkitektúr hefur verið mannkverf, en nú á tímum þegar samfélag og vistkerfi standa frammi fyrir auknum áskorunum í kjölfar hlýnunar og útdauða tegunda, er mikilvægt að endurhugsa tengsl fólks við umhverfið og hvernig það vill eða þarf að búa í framtíðinni. Rannsóknin beitir fyrir sig kenningalegum og aðferðafræðilegum nálgunum úr ýmsum fræðigreinum og við höfum fengið til liðs við okkur sérfræðinga úr heimi náttúruvísinda til að kortleggja og greina vistferla og líffræðilega fjölbreytni torfhúsa. Við eigum einnig í samvinnu við arkitekta og aðra listamenn. Þessi þverfaglega samvinna hefur að leiðarljósi að draga fram styrkleika ólíkra nálgana í greiningu og framsetningu á nýrri þekkingu torfhús. Við vinnum til dæmis með grasafræðingi við að greina tegundasamsetningu plantna í torfhúsum og örverufræðingum sem kortleggja örveruflóru torfhúsa með það fyrir augum að skilja hvað þær gera til dæmis með tilliti til efnahringrása. Listamenn vinna til dæmis með skynveruleika, það tengsl þeirra við efni eins og mold, torf og lífverur torfhúsins og miðla niðurstöðum sínum með aðferðum listarinnar. Torfbærinn er mikilvæg áminning að ekki hægt að aðskilja menningu frá náttúru og þá margbrotnu virkni og ásetning lífvera sem skapa og lifa í torfhúsum. Þannig leggur verkefnið til nýja sýn á gildi og mikilvægi menningararfs og framlag torfhúsa til ábyrgar umhverfishugsunar.